Neema za Mngu izo za hanyu. Ye milango ya Mngu yo ya hanyu. Hambiyo nuka namdjuse ye djanaza inu. Ribaliye. O dahoni hayina daho, o dahoni daho. Habala ye djanaza ndene madjeshi, wandjia, waharimwa ye ile daho. Waparise mdrumshe wahe motro jeune wola, nge ho dahoni. Ye mwanamshe katsudjuwa ula nde mfaume wambwa Maliku Sulaiman. Ye mwanamshe, nde mdrumshe wahe wola hafa, katsudjuwa uka pvala ye mndru wola yabale djanaza udja pvala ne wandru wola nde mfaume wambwa Maliku Sulaiman. Wola mfaume uzise mdru, we nde mdrumshe wahe we woyi, hamba mi nde mdrumshe wahe. Ye harende, ye mdrumshe hamba, wandru waharo mswaliya wahentse djanaza pvontsi. Na pvanu ye mdrume hangu, raha ye djafa, hanambiya ukana, yedjo, hanambiya ukana, ye djanaza yahahe, ngudjo swaliwa ni ulemengu wa miliyoni za wanadamu. La ilaha illallah. Mtrume sha tsimwambiya, mtrume wangu anambiya, eka afariki atsoswaliwa na miliyoni za wanadamu. Tsuwo hata mndru mdzima kadja mswaliya. Hari nda nambiya ukana, edjo mtrendeya ho usoni ya mswalize, mfaume Sulaiman, ne mawaziri wahahe, ne sirikali yahahe piya ngwadjo utrende ho usoni harimwa wandru wadjo ka humswaliya. Tsimwambiye mdrume uka kutrawa revu hama ndizo. Hamba, ola mfaume hamuzise mdrumshe, e mdrume waho haka mdrudje, hadone harimwa mvinyo na ulevi. Ola mdrumshe hamba, katsudjuwa ka ule nde mfaume. Ye mwanamshe katsudjuwa. Hamba, mdjeni wabale mdrume wangu dja pvanu, wansikiniya mwandzo mumdzihe. E mdrume hangu uwo, kadja paro nwa mvinyo. Kadja paro fanya zina. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Jeje mama. Jeje. Amwambiya, mtrume wangu, be katsidjuwa ka ule nde mfaume Sulaiman. Amba mtrume wangu uwo nisimdjuwa feti, kaparo nwa mvinyo. Wala kaparo fanya zina. Mtrume wangu uwo djeni harimwa e mawali wa Mnyezi Mungu. Jeje. Hamba ye magaza yo mdjini hunu bo mfaume. Katsudjuwa ka ule nde mfaume, yaani. Katsudjuwa, mdrumshe katsudjuwa ka ule mfaume. Ngumwambiye hadisi. Hamba ye magaza yo mdjini hunu. Aka ngodjo ke mfaume wo, ngwende songe midji mindrwadji nguzunguliyo yangaliye midji. Sha pvo nge omdji yaliyo sha tsi ndo mdjini hula. Ngumwelezo, ye magaza yo mdjini hunu, yo uhuza mvinyo yindji. Halafu ushababi, wohenda apvo wahulwe mvinyo, wano. Halafu ye mvinyo yo hudja makarito, yo ukana limite par jour. Yapvo pvoka pvwadja mvinyo mpaka maudu. Halafu mdrume hangu ye upveza hatrende ho dukani hahe mvinyo. Harenge mapesa henda hulwe makarito ya mvinyo yala, haya balo djo dahoni, ile mashababi watsidjo nwa mvinyo usiku ula. Halafu wandru wehidja ngwandzo wahule mvinyo, wohambilwa uka fulani hadja hahule makarito yao piya. Halafu haka uhule makarito ya mvinyo yao, ya balo djo dahoni, ye yaholeleya ho mshanani, harimwa ye tuwaleti. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Masikini mwanadamu. Wakati mdru adjo wona mdru, mdru amdhwaniye mbi, mdru amdhwaniye mwi, na pvala mdru katsudjuwa. La ilaha illallah. Mdru one mdru amdhwaniye, pvala kutsudjuwa mba habari. Pvala kutsumdjuwa mba habari. Basi mdrume hangu, haka uhule renge mapesa hahe. Ye urenge mapesa hahe. Bahi ye swadaka yado ifanya, ye urenga ye moitié. Ye urenge 30%, hatrende pvo duka dju hahe mvinyo enda hule makarto yao. Halafu ye mashababi eka wadja, wadja hundre mvinyo ihisa, yapvo kwano mvinyo usiku uwo. Halafu unerveha, wado wambe bwana ula mnwa mvinyo, hahule makarto piya mvinyo, inu usiku kutsodja hulu mvinyo. Badi mdru ula mnwa mvinyo, eka hafu karina humswaliya. Yayo inu usiku kutsodja renge makarto ya mvinyo yala. Halafu ushababi, kwadjaka unwa ila mvinyo. Kwadjaka udjuwa wahanwa ila mvinyo. Halafu nde namna ka udofanya, sha yo baliya hadja, haiholeleya ho tuwaleti, ho mshanani. Halafu eza pvili, rido hamba ukana, ye haka udofanya zina. Basi bo mtukufu, Wadunga no wandru wa umwa, mwanisikiniya ne maiti yahangu yinu, mdrume wangu kadja paro fanya zina. Sha heyini mahala wadoka wanawashe masusu. Waka udo djihuza, ho ndziyani we hima, au nyumba wadoka ntsi, e mdrume wangu ye henda. Halafu eka hende hado parwa na shiwala ye wahadisiza mdzima mdzima. Halafu eka wahadisiza, ye uwanika mapesa. Halafu eka sa wanike mapesa, wandru kwatsudjuwa izo wahadisi, pvahe ola hatrende, wanashe wala wamdungu, wandru kwadjiho wahenda. Pvahe wandru warenge, uka pvala, hado rengo wanashe wala, ye lala nawo, ye fanya zina ye nawo. Ne mdrume hangu kadja paro fanya zina, sha ye henda hado sikiniyo wanashe, udjihuzao, hado renge mapesa hahe, yenda harimwa ze nyumba zilo ne masusu no wanashe wagima, hado wanike mapesa, ye wambiye uka, ele ungwandzo ralinga, ili wende wafanye zina, pvahe hamba ngamwandzo mbendru fula, pvahe hamba erenge mapesa yanu, wendzaho, no utsifanye zina bo mwana mshe hangu wa kiislamu, halafu hari dende mile wasaya, ele ohamba ngwandzo ralinga, meka tsundu mbendru fulani mwanamme mdjo mbala nende, ye hamba basi renge mapesa yanu, wendzaho, halafu wandru kwadjaka udo djuwa, izo yaka uhambiyo wanashe wala, kwadjaka udo izo yaka uwambiya, sha watsudo wona uka hahimi yena, wongo hadisiyo, pva wado amba, tsola le susu, hahimila masusu, kutso hadise na masusu, sha kutsudjuwa izo wambao. Kutsudjuwa izo yahima yamba ude nawo. Kutsudjuwa maana ya wandru wala waroha. Kudja mwona ye fanya zina. Kudja mwona ya lala naye. Sha humwono nda wahimila hadisi nawo. Hawanika mapesa hendza, wanashe waroha wendzawo. E yapvo ngotsorenga uka pvo wamdungu wakenda walale wo naye. Yapvo watso hantsi uka pvala hatsoka udo lala no wanashe wo mdjini hula. Wandru warenge uka pvala hatsoka udo lala no wanashe wo mdjini hula. Ye mfaume hareme dji handiso lila. Wola Maliku Sulaiman. بكى وبكى وبكى بكاء المرير. بكى بكاء الطفل. Halila handiso lila hama mna mwana mtiti. Wola mfaume hashemeza kantsi pvwa ntsi handiso lila. Wola mdrumshe hamwambiya uka, bo mbaba, eka mahadisi yangu yahutabisha, ngodjo nisamihi, ba ndjandza nihutabishe roho yaho. Tsapvendza nihutabishe, tsapvendza nihudhuru, tsapvendza nihudhi, eka tsihutabisha nisamihi, ba ndjaka hupvendza. Wola mfaume hamba, أنا ملك سليمان. أنا ملك سليمان. Mi nde mfaume Sulaiman, mdrume waho yahwambiya uka ngudjo mswaliya. Ndami, أنا ملك سليمان. وهؤلاء جنودي. Hamba wande majeshi wahangu. وسيصلي عليه ملايين. Ngudjo swaliwa ni milioni za wanadamu. Ye shiwandza shahe tera ngashidjo udja milioni za wanadamu. Na ze ndziya piya ngazidjo udja wanadamu. Ye ntsi kamili ngayidjo udja wanadamu. سيصلي عليه سلطان. Ngudjo swaliwa ne mfaume Sulaiman. Ngudjo swaliwa ne mawaziri. Ngudjo swaliwa no wafaume. Ngudjo swaliwa. Ye mdrumshe hamba, zila kweli mdrume wangu yanambiya. أنت ملك سليمان. We mfaume Sulaiman. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إن من عباد الله عباد. Mdru djo hawono mwanadamu, mdru hamdhwaniya nayi, mdru hamfikiri mdru mwi. Na wala mdru mwema, kutsuzidjuwa, wala mdru wali. Subhanallah. Eza djiri nda zili fundili urambiye ze katisho ziba ze miniti ngazihisao. Na pvala ngapvo kiswa yandisa juzi ile watsu itimizi, karidjo idiwaza, ngaridjo itimizi maudu wakati undru adji, inshallah. Baanda yapvo mdru ihadja haka uswaliwa. Haka uswaliwa ni milioni za wanadamu. Hatrendelwa ne mfaume, ne mawaziri, ne ntsi, ne maulamai. Ne maulamai, maimamu. Ye maimamu wahe ntsi kamili watrenda harumwa mrondo wa mwando ye maimamu. Ye mawadhini waka uwadhini. Wo ntsi kamili piya watrende waka humswaliya. Allahu Akbar. Raha nedjo hwambiya ze katisho zi. Yabidi ufanya tasi uzitawe, utsidjo hisa na iduniyani. Oharimwa ye kiswa iyo bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu. E uhundru faida nga. Nambiye harimwa ye commentaire. Tapari mweje emu nambiye. E uhundru faida ngapvi harimwa she tswa shaho udjifikiriyaje. Tsoneleza, uka harimwa ye kiswa iyo, e wundru, ngodjifikiriyo faida ngapvi wazihundra harimwa ye kiswa iyo. Ngodjifikiriyo ka bo fundi apvo tsihundru faida fulani na fulani. Nambiye nyi mra, nambiye harimwa commentaire yapvo, vite fait, e faida uona uka uhihundru harimwa ye kiswa iyo, namna ufikiriyo. Nambiye faida hindrini na hindrini. Mana si Wakomori si handza udhwani. Bo fundi, sha rambilwa ritsudona mndru ndja harimwa mvinyo. Oui, ngandzo mndru yatrawe izo kweli. Ngandzo mndru yadotrawa mahala ha mvinyo. Apvo iyo nde faute. Madama haka undja harimwa mvinyo kadjaelezo wandru. Izo kweli lazima sisi ridhwani, huzila riziwono kweli. Rika uona harimwa mvinyo hibalo ndja hula lazima rimdhwani uka nguno mvinyo. Inde namna hedi ino usilamu. Au ka ndizo riwonao, c'est la vérité. Lazima ridhwani zila rawona. Sha hadisi no wanawashe kadjaona lala nao. Yapvo kati yo kedjabidi. Eya he mvinyo, ibidi yambe, ahulu mvinyo atoha. Besho kadjano, oui, c'est la vérité, mndru ya mdhwani. Sha, wanawashe hadisi ye nao, sha karitsudjuwa ezo hadisi. Ngandzo mndru adjifikiriye. Mana si Wakomori si mahodari. Mndru tsona mndru ahimiye ne mwanamshe wahahe. Pvala kapvatsi hata dhwana, pvala kapvatsi hata fikira ya unafiki. Mndru atsone hapvo lagara himi nde na mwanamme ngu hadisiyo. Pvala déjà yaona mndru pvala senda publier mndru ho mdjini no mrani, hasa halaza mndru na wanaume wola. Mndru katsudjoka ula mwanamme mndru, mndru katsudjoka ula mdjomba mndru, mndru katsudjoka ula mwanamshe wa mndru, mndru katsudjoka ula nde shefu wa mndru hazini, mndru katsudjoka ula mndru wa rafanya hazi pvwadzima pvala, haka hambilwa ndrongo yadja mwambiye, mndru katsudjoka pvala kahumtahadharisha uka pvalo hazini, maudu karina kahandisa 9 heures, maudu uhambilwa rengwe wewe nde djoka utrende, udje uremplace mndru urenge 8 heures. Pvala hahimiye ne mndru ngu hadisi, pvala basi, pvala mndru asa mdhwaniya, pvala mndru asa mlaza ye ne mwanamme wola. Hahimiye ne mwanamme mwafrike, wola mwanamme mwafrike, Mmali, Msenegali, il parle avec lui, déjà commencé de penser mal. Subhanallah, il déjà commencé mal. Ah, pvanu pvarenge mwafrika, ngulalwe nao, harende tsimwone ne mwafrika himi, ye ngodjo izo waka uhamba. Ye ngodjo izo yaka humlauliye, ye ngodjo la mndru ndrini. Ye ngodjo la hindrini ye naye. Ye ngodjo hadisi ndrini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Au hutsohima we, besho hutsohima we na mwanamme Mkomori. Même hutsohima we na mwanamme Mndzuwani, au mwanamme Mmaore, au mwanamme Mmwali, au mwanamme Mngazidja, hutsohima, ngotsoambilwa ka, wapvasa ngende na Wandzuwani. Ayi, wapvaha ngurongoa Wandzuwani nde walalwe nao, subhanallah. Pvala mndru atsone hahime na Mndzuwani ngu hadisi. Awo, wapvaha ngundo, wapvaha ngena Mmwali, tsimwono nde na mndru Mmwali mndopvi, subhanallah lazim. Wapvaha ngende na Mmaore, tsimwono nde Mmaore ndwande, la hawla wala quwwata illa billah. Eka ula mwanamme wahahe, eka ula mndru wa hazi wahahe, eka ula mndru walo hazini pvwadzima, eka ula mndru yarumwa yadje ambeshe mba hindru, eka ula mndru anikwa barua, eka ula mndru harimwa TGV pvwaka mndru amnika barua, uka pvale barua inu pvanga mndru ulo pvola gara Marseille udjo umnike. Harenge telefoni na mpara wahimi ngumwelezo. Ye humwone mndru ainde amana, ngwa hadisi yo harumwa ni kwako la mnike. Ye ngodjulo dau. Hizo, waone mwanamme pvo yahima hadisi no wanawashe. Hawanika mapesa hendza, wanawashe wendza, warenge uka pvala wanawashe wala wakadwenda welala we naye. Warenge uka pvala wanawashe wala ngwalalwe naye. Na pvala kwatsudjo ka pvala, pvala haka hudja watowe harimwa zina. Pvala haka hudja watowe harimwa zina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watukufu wa imani, naripveze nambe ze quatre choses, imana ze minutes zandiso kurubia, tsibakisha na 5 à 6 minutes, nde zabaki esheleti djohisa, rahana dja mwambiyani ze quatre choses. Ayizo nde mana namwambiyani ukana. Oharimwa, harimwa, harimwa. Sha, ngandzo mndru ado trawa ze ndrongo za udhwani. Sha mndru ado djitaza ze ndrongo za mndru utsongeza dhwaniwa, mndru ado zitrawa. Eka wono ka pvanu mndru kudjo dhwani, mndru ya zitrawa. Sha, utsido dhwaniya mndru pvaho. Utsitsona mndru alaula mndru utria dhwana. Yaani mndru kutso dhwani basi, mndru subhanallah lazima izo dhwana. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Na mtrawe dhwana zindji. Inna ba'dha adh-dhanni ithm. Au kana zinu zona madhambi mendji, utsidhwaniye mndru ndrongo utsuzidjuwa, ndrongo watsuziwona, mndru atsidjodja haundru dhambi la bure. Watukufu, numéro 4, numéro 1. Naripveze rende apvasa vite fait, ze quatre choses, ikao eka mndru nguzifanyo, au ngofanyo ndzima yapvo, mndru hisa nayi. Ya mwando, pveza uta par moi, j'aime, numéro 1. Ngaripveze rende vite fait, au katsibakisha na 5 minutes, ntsandza niletse, pas besoin de répéter, karina urépéter, naripveze rambe haraka, vite fait, bo watukufu, ze quatre choses. Bo fundi pveza, urinike ze quatre choses. Kanganyi tayari, bo fundi, pveza urinike ze quatre choses, harimwa vite fait, haraka, urinike ze quatre choses, pveza bo fundi, urinike ze quatre choses. Apva ndjo mnikani ze quatre choses, na mnisamihi une minute, nimnikeni ze quatre choses, apvasa, urgent, mtsudja baka tsiletse, naam. Kwa mono, owandru, Ngamwono owandru watukufu wasa watriye numéro 1 ngwalindao, raha nidje mnikani numéro 1, namnisamihi harimwa mna 1 minute, ngeni mnikani ze quatre choses. Bo fundi djamba uhisi, non, lazima nimnikani ze quatre choses. Sha nimnisamihi, 1 minute. Watukufu, ngamwonao le foto linu, ngamwandzo nimwoneseni foto, na mna video, 1 minute basi. Mwishiliye, 1 minute basi. Wakati iyo, nimwambiyeni ze quatre choses vite fait. Namnisamihi, bazi ndrongo zahanyu. Namwone bo watukufu, ye mafoto yanu napveshewa, neze video sha ntsuzitriya. Unda ula msihiri mtukufu wa Philips, ngamwonao ye miri yo ne fidjo, neze swanaa, yapvo wasa wandiso kaza ze miri ili wadjo ukaza ye milango ne madirisha, iyo ndo usiku wa djana, wasa wandjiya hazini, yapvo narishukuru Mwenyezi Mungu, ye talo shihisa ndo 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 ngamwonao namna msihiri udjisao ye talo shihisa, apvasa wasa wakaze miri, ili wadjo wandiso triya ye ze rangi ndo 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 pvondze, wadjo wandiso pvaha ye rangi pvondze, na ramba alhamdulillah, undo msihiri ula rausaidia, wandru wahe Erdarasa, ze swadaka zahanyu ngamwonao namna msihiri uwalao, ngamwonao namna msihiri ulo na nur, bismillahi masha Allah, namwone namna msihiri udjisao, unda ula msihiri mwaka mwauona, wakana ye mani, na kana mtrina ne mafoto, mwaona wakana ye mani, wakaurisa, waheya ze, yes, very, very, namwone namna uliyo, apvasa namwone namna msihiri uliyo, bismillahi masha Allah, namwone namna msihiri uliyo tsuwo, namna wataloshe wa udjisao, masha Allah, ze mbuda tsizo sa zikaziwa, yapvo apvasa wasa wakaza, ngwandisao ye rangi pvondze, wakaze madirisha ne milango, ye madirisha yasa yawaswili pvala, masha Allah, ye madirisha yasa yawaswili ho msihirini ngao pvala, ye madirisha yawaswili, ye milango isa iwaswili, tsa wala wasa wandisa ze hazi wakaze miri, ye namna wandzo wapvahe rangi, wakaze madirisha, iyo nde ya mwando nakandza rishukuru Mwenyezi Mungu, ya ukana alhamdulillahi, masha Allah, apvasa ngarilindao, watimizi ili wadjo utsamia omsihiri, raha nidja mwambiyani ze quatre choses, kandza nimwambiyeni ukana rishukuriye, be mapesa rapveha, rihundru e faida. Ya pvili tsena, vite fait, bo fundi udjo urambia ze quatre choses vite fait, namwishiliye video tsa inu, ndazina nido mwambiyani uka, ngarandzo rudo shindana harimwa ndjema. Omdjini Bambadjani, ripveha ntoni za sima, ripveha na mapesa, baanda apvo, ngaridjo kandza ripvehe ze ntsu zinu mtsanga, ili walekeze wataloshe ze ndrongo msihiri wa fundi Said Ahmad. Risa ripveha ntoni za sima mziwono, risa ripveha ntoni za sima mziwono, ripveha mapesa mziwono, alhamdulillahi, pvwaroha wanashe waili waho mdjini Bambadjani, djana, wahe Erdarasa inu, wapveha mapesa, yawaswili fundi, namwishiliye fundi ba hashindwa ni zililo, pvo yambilwa uka wanawashe waho mdjini Bambadjani, wahe Erdarasa, pvo waone Erdarasa wapveha wo msaada, pvao wandjiya mahaba yaho mdji wahao, wandjiya kurwaji yaho mdji wahao ne dini, wapveha 300 euros. Wanashe waili, waho mdjini Bambadjani, wapveha 300 euros, wasaidiye ila hazi direct. Namke makini, namnisamihi, ndazila ndjema namba mdo shindana. Ndazila ndjema nandzo mdo shindana, namwishiliye mna video 1 minute, baanda yapvo, ngeni mwambiyeni ze quatre choses. Haizo apvo ngaromba Mwenyezi Mungu, rishindana harimwa ze ndjema. Maudu wo mtsanga wandzo rupvehe ihono usha wo mtsanga, wake wandru washindane, wapvehe kodi, wo mtsanga wende. Ye nkongwa randzo ripvehe tsena, ye nkongwa, rihundre wandru tsena, wapvehe. Namwishiliye video ya djana, yawaswili, baanda rapveha o mtsanga, rapveha na zila wanashe wa Bambadjani walio Farantsa, namwishiliye funvu walipveha, hata fundi hashangaya. Bismillah. Ustadh, tsirumiwa we ni dzadze hatru, mwanamshe hatru Mila Majlisi, na Mamba Huwa, ikao wanika bahasha tsa inu, ikao hata karatasi yahe mapesa tsa iyo udjo hangaliya, ya riali 30,000, hudja na utowa le, yaani le bodo djema lahao, usoni mwe dini ya Mungu, apvo kanga na kalima, ngodjo djuwa utekeleza udjo ndo msaada wa 30,000. Tsa izo yapvo, izo kalendar tsa izo, kanga na kalima usoni mwa wandru wanu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حبيبنا ورسولنا مولانا محمد. Emana nilao watukufu, ndo uhayati wa kibinadamu, Mnyezi Mungu yadjaaliya, kamdjala worantsi ufanya ndrongo hama nda zinu. Leo tsi ndo handani, mwanamshe hangu, Mila Majlisi na mdzadze hangu, Mbaho wa Mmadi. Huka Mila Majlisi hudja pvanu, bala mswahafu udjo shioni, huwazinisha wanazioni. Ila taufiki Mnyezi Mungu yaunika. Mdzadze hangu Mbaho wa, hari hahimiliya, heni wakati adjo pvanu yo bala mswahafu. Hameya, tsiniko wanazioni. Ila taufiki Mnyezi Mungu yamnikani. Ena mndru yawa hamsihiri, au yamsihiri, بنى الله بيتا في الجنة, Mnyezi Mungu yomwashiya daho harimwa embepvo. Nge ngaritsingo shukuriya, Mnyezi Mungu yadjaliye mwashiwa emalaho ya mbepvoni, he daraja yinu, ba ngapvo wandru wandza fanya mada zinu, kwatsushinda. Sha ine taufiki ya Mungu. Mnyezi Mungu yamnikani. Mtowe Mnyezi Mungu. Nge, tsina ndrongo zindji za hwamba, zo tsi ndo zo mshukuriyani. Mnyezi Mungu yadjaliye wasayi wa kupeo. Watukufu wa kheri, karina ndela zindji, ça me touche. Fundi waye, ezililo zimshindi, na ila nde zeshe wo mdjini, wadjitoleya pvao, wapvehe mapesa, ili riunike wola fundi pvahe, ili ye hazi yendeleye, mtwani, imtia tsidjidje mdru tamba djani ezililo zimshindi, ha honesa imani wandru walo nayo, imani wandru walo nayo, wadjitoleya, Mnyezi Mungu yadjaliye, rido shindana, harimwa ze ndjema, إن الله على كل شيء قدير.